Oh, bilog. Bilog. Blue to blue. Dito sa taas. Blue to blue. Sa baba. Ganito ang O. Ganito O. Tumingin ka. Ganito. Ganyan. O. Yan. O. O, P. Dito na P. Ayan yung P. O. Straight. Tapos, isang kwan sa taas. Kuna. O, straight mo. O, Q. Bilog muna. Bilog muna. Ito yung Q. Bilog muna. Pataas. Sige. Malaki. Malaki. O, buntot. Sa gitna. Hindi dyan. Ang Q, ganyan. Buntot. Yan. R. To. Straight. Yan, o. O. Yan. Tas pababa. O, yan. S. Parang snake. S. O, ayan mo na yung baliktad yung S mo. Ayan. S. T. Baliktad yung S. T. U. Malaking U, ha. Ikot mo lang, pataas. O, ibaliktad. Pag ganun mo, pataas, ganun. U. Tapos lagyan mo dito, ganun. Yan. U. V. V. Yun, V. O, pataas. Sige, pataas. Taas mo, diretso. Yan. Tama na. Wala na. V. B, U, V. W. W. Ganito yung W. Akin na. W. Yan. Lagay mo dyan. W. Pataas. Taas mo. O, sige pa. Baba mo ulit. O, yan. Ganyan. Yan ang W. Yan. W. O, X. Alam mo yung X. Yung wrong. Ganito yung X. Kina. X. Ganyan. X. Malaki. Pantay mo dyan. O. Ikis. Hindi ganyan, ah. Ganito, oh. Ganito. Paganon. Tapos paganon. Ganon. Paganon. Taas. Tapos iganon mo. Ganon. X. Y. Ganito yung Y. Straight. Tapos lanting. Tapos ganon. O, Y. Yan yung Y. Nandito na tayo sa may heart. Malapit na tayo matapos. Isa na lang. Z. O, pataas. Baliktad. Hindi na. Z. Ganito yung Z. Zebra. Paano natin dito? Ganyan. Tas ganyan. Tas ganyan. O, lagyan mo muna ng slanting. Kuna. Slanting mo na. Lagyan mo ganun. Ganyan. Tas ganun mo dito. Tas ganun mo dyan. Yan ang Z. Hindi naman malaki. O, lakihan mo. O, sige. Yan. Ganyan. Straight. Straight. O, tas punta doon. Yan. Hindi. Ganito. Ganyan. Straight. Tas slanting. Tas straight. Ganyan. Ulitin mo. Straight. Papunta doon. Straight. O, papunta dito. Punta dito. Papunta doon. Ganon. Papunta di. Walang. Yan. Yan yung gawa niya, guys. Mahirap magturo.